Welcome to Dan Iyaji YouTube. Today topic wey Apostle Alfred bring come na family circle. Some family wey no dey try, wey no dey raise their pikin well, na Apostle Alfred dey talk to for this video. So make I leave you now, make you hear from Apostle Alfred the message wey e get for some family. For Africa, dem train us to dey responsible. If we do anyhow, na cane. But today, nobody dey gree flog pikin again. Especially our people dey abroad, dem no dey gree flog their pikin again. Dem no dey gree straight, dem no dey gree. Dem don flog my child, man. You know, and the pikin wey dem no train well. Mommy, I will call the police for you. I will call the cops. Ah, in Africa, cops, who be? Hey, Ache police, igbomwe, enu ya ka uta. Uta. So many no dey fit train their children again. If you want your children to learn culture and discipline, bring them back to Africa. 2 months. 2 months, make their head correct. 2 months. Or bring them come Apostle Alfred house. Fasting, prayer, slap, cane. Head go correct. You might come from abroad, you carry children come. Papa no fit talk to pikin for Nigeria. I shame. Mama no fit control his daughter. The pikin never reach 18 years old. I shame for myself. That's why I put that. How wanna? And the mother was there. Hey, the papa. I say you are crazy. Something's wrong with you. The papa was saying, calm down, my daughter. Oh, why your pikin dey for Nigeria? They say, calm down. Pa! Gbọmọ ẹ, àṣẹ wípé àṣẹ tó. My brothers and sisters, una good morning. My brothers wey dey for Nigeria, yeah? Wey dey for obodo oyibo. God bless all of una. Una good morning. We thank Baba God for the so many things wey he don dey do for our life. And na him don create today. I welcome una come today, Testimony Thursday. Una welcome, my brothers and sisters. Abeg, as una just dey come, make una just dey press the share button. Una dey try well well. I know say una no dey do am before, una no dey do am again. Una go keep to dey do am. Una do well. Una just dey press the share button. Today matter na no be here o. Na family circle. Family circle. Na I wan talk about today. But before I put mouth for wetin dey ground, my name na Apostle Alfred Oyinosa, aka No Shaking. And my brother dey here, Akpos Akpowogene, from Delta State, from Jesse Republic, Delta. Na Urhobo man, me na Benin man. So black and white, religion, e no get boundary. Na the love of Christ, na im dey matter. Una good morning. I welcome all of una come today broadcast. Make we pray. Father, we thank you for this morning broadcast. We ask that you do for us what we cannot do for ourselves. Take over today broadcast. Lord, speak through us. Honor your word. Honor yourself in the name of Jesus. Lord, we come against every form of distraction. Lord, any word you did not put in our mouth, may we not say it in the name of Jesus Christ. Lord, I lift up my brothers and sisters in diaspora all over the world before your throne of mercy. Let your grace continue to speak. Let your mercy continue to speak. Take all the glory in Jesus' name. Amen. Ah, I dey see all my family. Una welcome. I dey happy well well as I dey see una. Una know say since day before yesterday, na we don dey this family matter. Day before yesterday, we talk about bad mother, bad mother-in-law versus bad mother versus bad mother-in-law. Na we talk about yesterday. Day before yesterday, we used to talk about women. Yesterday, we also talk about men's word, good, bad, and ugly. And I know say a lot of persons dey wey be say if you wan make contribution, they no fit due to network jamming. Everybody wan make call at the same time. But today, na the ogbonge wey they call the grandfather, grandfather family circle, family circle comprises of father, mother, and children. So na we wan talk about today. So those of una wey wan make call are from 9:30. Make your call. Put your mouth from the one we talk about mothers, wicked mama, wicked everything. Yesterday or today, put mouth, talk am as e be. Remember say this broadcast na talk am as e be o. We no dey look face. Even somebody dey even dey accuse me say I no be pastor again o. Say I no be apostle because dem no understand. Dem no understand. You know why? Dem no go understand. Dem no go understand. Dem just feel say pastoral work na just to read Bible, no counsel the people, no do anything. No, our ministry na all round. That's why we can talk about government, we bring them down, we raise them up. Na our duty be that. Our duty na to destroy the works of darkness. This forum, talk am as e be, na to talk wetin dey your mind as e be. You no go look anybody face. So if na my mama dey do anyhow, I go talk, I go tell her say, "Mama, you dey do anyhow." If na my papa, I go say, "Papa, you dey do anyhow." If na my wife, I go say, "My wife, you dey do anyhow." If na my neighbor, if na my in-law, I go say, "You dey do anyhow," because me, I no dey take nonsense. The reason why e be like say our society no dey gree succeed na because say we too dey pretend. Nobody wan talk am as e be. Everybody dey fear. That's why we come, that's why they call this program say, "Talk am as e be." Every day, oga run away wedding after marriage. Okpa. Hey, una good morning. Abeg, our first scripture this morning. Our first scripture. Na that scripture now we want disgbagbara. According to small picture, say disgbagba. Disgbagba na to scatter. We wan scatter this Bible this morning. You understand? So we go scatter am, we go carry knife, we go tear am, so that make we know how life be. You know say I just dey happy this morning. You know why? Baba God dey our side, no shaking. Akpos, abeg come greet our people. Come greet them, come greet them. Akpos say, "Akpo, what again, eh?" My son, Good morning. My son, he is learning very fast. Yeah, God bless you. He's learning very fast. So once I not dey in there, you go take it. I don't get problem. All right. First Peter chapter 3 verse 7. This one na Bible scripture be say a lot of person dey run from. They dey run, but me I go open am up this morning. First Peter chapter 3 verse 10. All of una wey wan call, wey wan make contribution, wey wan ask question, dey write am down. Talk am as e be. If your wife dey do anyhow, talk am say, "My wife, you dey do anyhow. Change." If na your husband, say, "My husband, you dey do anyhow. Change." If na your children, say, "Children, you dey do anyhow. Change." Make we no pretend. We don dey too pretend. Things go dey hurt us for belle, we dey keep am. Make we no pretend again. Gata, ata wey no hear, ebode, or maybe other way wey dey ojo dolu kpoyi. After that, they cut me. All right. First Peter chapter 3, verse 10. Mama BS is there, we are book here. All right. Husband, in the same way, be considerate as you live with your wives, and treat them with respect as the weaker partner, and as their heir with you of the gracious gift of life, so that nothing will hinder your prayers. So that nothing will hinder your prayers. So which means, as head, so which means man na the head of the woman. Man na the head of the woman. That's why God create man first. God no create Eve before Adam. God no create Eve before Adam. So he create Adam before Eve, so that Eve will come help am. You understand? So na so e dey be. So that Eve go come help am. But God gave condition to man. He say, "Husband, in the same way, be considerate as you live with your wife." You say so many men dey considerate. They no dey quick strike when they wan strike. Na so e still be for wife. As man dey considerate, wife dey considerate, children dey considerate. This scripture dey cover everybody. Say, treat your wife with respect. So many men dey try well well. They dey treat their wife with respect, but their wife dey just, they no dey value am. That's why come say the men come dey collect their respect back, dey put for pocket. Na the truth be that. Women dey like to dey pamper, dey carry them like egg. And some men dey carry women like egg. But the women no want dey carry, they no want make the man dey carry them like egg. They want make the man dey carry them like stone. They call Olumo Rock. Ikiki ku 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 ka ka ka. Go strong. You know say treat them with respect because they be weaker vessel. May I tell you, the opposite of weaker na wickedness. Opposite of weaker vessel na wickedness, according to Apostle Alfred definition. He said, treat them as a weaker vessel. Now the opposite of a weaker vessel na wickedness. That's why na only woman go fit carry acid put am for your husband body. Yes, so you say I share with another woman, you carry acid. Na only woman go carry knife, go cut the man manhood. Ah! That abomination. You see the wickedness wey dey for weaker vessel. Though they are weak, but they are wicked. That's the reason why we men, we must try not to allow that wickedness come out. And so many men dey do everything to make sure say that wickedness no come out. But some women no dey bring am come out by themselves. Na only that woman dey wicked, na go carry phone call police for her husband. Especially the one wey dey obodo oyibo. The black women, Benin women, Yoruba, wey comot from Nigeria. But if dem dey Nigeria, few dem dey call police o. Because e don travel, any small dem call police for their husband. That one na wickedness. They're supposed to be weak, but they are now wicked. Family circle, all round. Both the men, women, children. That have you born away now. So that make we know where we for dey miss am. You dey see am so? Na only woman go carry hot water, e go pour am for the man body. Go say, "I catch you with woman." She no dey considerate. You no dey considerate. Na only woman go carry food wey go prepare for her husband, e go piss put. Ah! Some go poison the food, make your husband chop, make die. Wickedness. E go dey as hair. So be man at the head of the house, no be woman. So e dey pain me say so many women, they want to drag equal partnership with man. E no possible. E no possible. E no possible. Hear this. Man, love and respect those who respect them. And they are ready to fight anyone that want to climb over them. That's why I mean, as small as a snake is, they can kill. No matter where, no snake no get better one. Even at the small one, I can dey dangerous pass. So when they talk about family circle today, because God bring women as a gracious gift to my life, so that nothing will hinder your prayer. Now, the reason why be like say we go pray, nothing dey happen. Number one, hatred. Number two, envy. Number three, jealousy. Number four, greed. Number four, prostitution. Number five, immorality, carnality. Now, you see woman wey don dey pray since for the fruit of the womb, e go dey quarrel with the husband. How you want to get belle? E no possible. If you like, you go sow seed, follow all the altar. Pastor go and take chop, nothing dey happen. You dey trust God for good business. You dey trust God for good business. Yet, you with your wife don't get peace. You with your wife dey quarrel every. How you want to get the business? How dey work? How you want to get money? E no get you wan play reach. E no get you wan pray reach. Your prayer will be hindered. You know why? Some of this quality no dey there. Na then some women go say, "Oga na carnal." Oga, we go dey fast every day. You see woman, you call yourself pastor. Woman, oh. You go tell yourself pastor. Wetin she dey do? She go don put church for head. 1 year fasting and husband carnality. Why you marry? Why you no go join Holy Mary? Go join Holy Mary. Go join Holy Mary. You for go join Catholic. You for no marry. Woman wey no wan respect man. After you marry finish, you no wan respect the man. You for no marry. You for just come go Catholic, make go join Holy Mary. If you know say you cannot take shit in marriage, why you marry? You for go join Reverend Sister. Because that one na una portion. For go join Reverend Sister. As long as you don marry, you must submit to that guy. And the reason why be say some women go follow all the church everywhere, they do fasting and prayer, nothing dey happen. You know why? Some no dey respect their husband. They only respect their husband. A woman wey no respect the husband, how the man go take respect am? Woman wey no submit to the love. Now, if you check Bible say, "Husband, love your wife." Now, woman wey no submit to the love wey the husband dey show am, how she go take get another love? E no possible. So now, you see say wetin dey happen for society na the reflection of family. If the society go better, e dey start from family. So once family better, society go better. Our society better, our nation become great. Na so e dey be. Now you see say today now, some women wan begin dey drag. They wan become breadwinner. Na lie. God no wire woman to be breadwinner. Na man be the breadwinner. So if peradventure you dey earn money wey pass the man own, dey hand over your salary dey give your husband. Then you go come, na you go come say, okay, my wife, okay, now you see, now okay, you take, you take this. Na the man go decide. That's how home is supposed to be run. But greed, wickedness, commit no go let us see road. Now all the children come dey copy those character, those yeye dirty character. They come to say na normal thing, bro, no be normal thing. And all this thing come dey affect the church of God. Now, even some pastor, they not even free for this matter. When even some, they go begin dey carry woman above man, even for church. When wife offend the husband, instead of them to tell the wife the truth, they go go dey blame the man. Why? Because of this little little money wey they dey get from the woman. And so many pastors also cause problem for marriage tire. Why? Because they no fit stand for truth. That's why Apostle Alfred and Apostle, we no go look anybody face. If na you dey wrong, we tell you na you dey wrong. Go and apologize. And if you want to enjoy your marriage, you need to learn how to say sorry. Some women don't know how to say sorry since they born them. They always want the man to dey tell them, "I'm sorry." Wetin? You be Idi Amin of Uganda? You dey want make the woman, the man dey tell you sorry. There's some men that even know how to tell their wife sorry at all. And their children come copy from there. So their children never know how to tell anybody sorry. And a problem. Na only woman go connive with her father-in-law to deep your husband. Especially the ones who don travel go abroad. You connive with your papa to dupe your own husband. You suppose, you no dey get shame at all. You no get shame. You no get shame. Then you say this society dey go down every day. Immorality go only increase. Single mother no plenty for Nigeria the way plenty for abroad. Discipline dey here. Discipline dey here. And Christianity no destroy tradition, culture. A good one. Christianity did not come to destroy culture. Christianity only come to improve on our culture. And most of our wetin dey culture na wetin dey Bible. Because our fathers, they get all this thing from the early missionaries. But we dey tell ourselves as the truth. Christianity no come destroy culture at all. Because Jesus Christ said, "I did not come to abolish the law, but I came for the fulfillment of the law." Now, according to African culture, woman not supposed to wear trouser. According to African culture, woman not supposed to wear trouser. Make we talk am as e be. Na only Western world dey wear trouser. Now we come bring Western world come na Africa, then you come bastardize everything. Now, when we carry, when they carry come church, we suppose correct them for church, we no gree correct them for church. We no gree correct them. We come say na civilization. African culture demand that woman must dress properly. African culture demand that woman, they only go see your breast, they no go see your lap. That's African dressing. But today we come go import Western dress into our life. When e be say all the women, by the time they dey sew cloth, they go open their breast like this. You dey see V part. Which one be V? And your daughter now dey copy. Today we dey talk about family circle all round. As we dey talk about the men, dey talk about the men, talk about the children. Though, in fact, some of them go buy cloth finish, they'll go give tailor again. Tailor come sew am, sew am, sew am, sew am, sew am, sew am. They'll begin to see their pants. Women wey don born children tire. You come dey behave like 10 years old pikin. African culture no train women to dey insult men. You can insult men in Western world and go free. But in Africa, no, you don't get that jurisdiction. And that African culture na from Bible too. I'm a pastor. Everything Jesus Christ do, he talk about the culture. Even Apostle Paul. He ensure that everything balance. Christianity no be foolishness. Christianity no dey make people dey go mad. Christianity no make wife not to dey respect the husband. Rather, na to respect the husband the more. Na to respect the husband the more. Na the truth of the matter. Na the truth of the matter be that. Christianity na to improve on the culture. No be say, oh God. When we dey grow up, you go see am say African women, they were never wired to be wearing useless material. But today, na useless material our women come dey wear. In Africa, women were not wired to be painting, they put in, oh, you see married woman, old woman, you hear to come, they come go put gold, golden color. Ah, you know what? You don old. Uhumane. You see 55 years, 75 years old woman, you go color her hair to come be like 18 years old woman. Who do you? Whether you color am or not, you don old. Na so e still be for man. Africa culture, according to Africa culture, which is the foundation of respect, foundation of dignity, men no dey carry dada for head unless you be Rastafari, unless they born you with am. For as long say they no born you with am, Africa culture, men, you no suppose dey carry dada for head. I know say some people no go happy for this one, but na truth be that. All those things dey happen for Western world. So we come begin to import Western world, they come our Africa home, so how marriage come dey scatter. Some of the African women and men wey suppose dey teach other persons, they come go outside, they come go adopt the culture, the alien, another culture. Come carry am, the thing dey scatter your house. Oyibo, they fit dey talk to their husband and tell am, man, fuck you, man. But an African woman cannot try that, man. Yes, man. If you try am, you go see slap, man. They'll blow your eye. They will blow your eye, man. Blood will come out for your nose, man. They go break your leg, man. They go use slap, they go use coconut knock your head, man. You don't understand? So, make we no dey destroy our marriage with foreign culture. Today, Christian women that should know better. Christian women suppose to dey teach other women that they come be professional when it come to dressing anyhow. Every year, every year, any new fashion thing dey come out, they go come go silly fit their trouser and pants. They come silly fit the skirt. They say they want to show you their shape. Which shape you dey show? Keep your shape to yourself or your husband. You be pim, pim, pim. You want the swimming trunk. Swimming trunk wey they wear for where they swim, oh, then they wear go outside now. Everywhere, all the nipple, everywhere. You go dey everything. Wetin? Tell me why immorality and fornication no go increase for society. Even the no be tight. Tight wey dem dey wear for inside cloth before, na our women now dey wear for street. Na who do una? Na who do una? We go dey talk am as e be. And all these things na dey hinder prayer. If you no know, make you know today. Leggings wey dem dey wear for inside skirt, na the leggings now dem dey wear for street. Shame, you need deliverance. Thereby polluting the air, thereby causing confusion in the heart of men. Man be say no wan sleep outside before, na go dey open and say, "I am free." And you know say, "I must see." Na the truth be that. You no fit dey look up. You go blind, you go fall for gutter. Abeg, make we maintain our good family circle. Because if family dey live large, if family dey live in peace, society go dey live in peace. Today na women don dey contest. Ha! You wan dey contest power with your husband. Something is wrong with you. For once, I no see my mama insult my papa. For what? But today, African women wey suppose to dey teach the white women how to respect their husband, na dem come dey corrupt us. And most of the women wey travel go abroad, Wey some wey don learn do yeye thing, dem come carry am come Africa, come dey talk about, my brother, agboda tell matter. Everything I dey talk say na Bible. I'm not speaking out of context. Make I tell una secret. My papa no enter kitchen one day cook for my mama. Wait, enter kitchen wetin? He no enter kitchen one day, say he wan begin dey cook for mama. Cook wetin? The man is always busy and active, ensuring that everything good well for family. So mama una just to make sure she dey go market, ensure say things dey do well. Today na woman come begin dey do timetable with husband to dey cook food. Wetin? Woman come go draw timetable. My husband, you go cook on Tuesday. Our first son, you go cook on Wednesday. Our daughter, you go cook on Thursday. Nanny, you go cook on Friday. Me, I go cook on Sunday. Something is wrong with you. That is not Africa. That no be so the thing would take grow. Now all this borrowed religion, tradition, Western culture, now come dey destroy the fabric of Africa today. And we must go back to the foundation. Ah, some people say, "Ah, this man na still apostle. He see the way they talk." Ah, the fact that I'm a pastor does not remove me from knowing anything about my culture. That's the reason most of them never know how to greet in their culture again. The very day una just travel go abroad, una throw una culture, una no sabi greet again. Come on to say like yes, you dey speak English. To say lamo green, dey speak English. Which English? Some of una no even know how to talk to their husband again with the dialect. Una go dey speak English. That boy you with English. Speak English for them. Speak English for them. Make I speak English. Yeah, speak am the way that they do am. Hello, man. My husband, don't talk to me, man. I'm busy, man. I've been working this morning, man. I'm tired. Man. You know, man, I've been working, man. He go beat you, man. Yeah, your husband go beat you, man. Go beat you. For Africa, they train us to dey responsible. If we do anyhow, na cane. But today, nobody dey gree flog pikin again. Especially our people dey abroad, they no dey gree flog their pikin again. They no dey gree straight, they no dey gree. They don't flog my child, man. You know, and the pikin they not train well. Mommy, I will call the police for you. I will call the cops. Ah, in Africa, cops who be a Ache police, igbomwe, enu ya ka uta. Uta. So many no dey fit train their children again. If you want your children to learn culture and discipline, bring them back to Africa. 2 months. 2 months. Make their head correct. 2 months. Or bring them come Apostle Alfred house. Fasting, prayer, slap, cane. Head go correct. I saw one woman, oh God, I cried that day. I shame for myself. The woman come from abroad, he carry children come. Papa no fit talk to pikin for Nigeria. I shame. Mama no fit control his daughter. The pikin never reach 18 years old. I shame for myself. That's why I put that. How wanna? And the mother was there, hey, the papa, I say you are crazy. Something's wrong with you. The papa was saying, calm down, my daughter. Oh, why your pikin dey for Nigeria? They say, calm down. Pa! Gbọmọ ẹ, àṣẹ wey boy àṣẹ to. Even before he even enter airport, he head go correct. He go know say na papa, na anyo papa he get. You spoil your pikin for abroad, you cannot come Nigeria, you come spoil am well well. That day, the respect wey I get for the man, get for the woman, I carry my respect, now put for pocket. I'm telling you, the respect wey I get for now, I say, you see your pikin, no fit control, and you wan come control that person pikin. Everywhere man gba, your head no correct. I withdraw my glove. I carry all this dey go. Till they come, I no gree see them. See, eh? Wetin? No fit control pikin. So, family circle na the foundation of great development for Africa. Na only Africa na I know say even if I, me I dey practice am today. We grow up in a way that nobody dey eat separately. Everybody eat together. Bring love. Yeah, and dey bring love. Na so I take grow up. So my children, I still dey train them till today. That's why I no fit give my children food. Dem come comot. Dem come comot. Go parlour. One go dining. One go a room. One go kitchen. Dey chop for what? E no happen for my house. E can't happen in my house. So papa and mama na dem dey destroy their marriage today. Na dem dey plant the seed of disunity in the life of their children. Children dey fit together. For my house, that kitchen, all of them go sit down. Wawa, make una no dey quarrel, dey fight una sef there. Una go chop that food finish. No be say one come say, "I'm not hungry yet." Na lie. All of una go chop am one time. Afternoon food, all of una. Evening, all of them. No be say, "I'm hungry, can go take small. I'm hungry, can go take small." For what? Eat together. Na so we take grow. That's why that love, blood is thicker than water. That's the number one. My brother cannot hurt me, I cannot hurt my brother. My sister cannot hurt me, I cannot hurt my sister. You know why? On the foundation of love. Na wetin dey take train us be that. But today, una carry go abroad, una go scatter una family. Una go scatter am. Na the sack man. So una go scatter am. So when she say man don dey drink anyhow, check wetin the wife dey do am for house. Some women now don drag their husband comot for house. Come try am for Nigeria. Come try am. Come try am. Come try am. For abroad, you drag your man wey don suffer for you. You go bring paper. You go evict am comot for the house wey for the parents. Wey be say the man you come that house, you never parent one day. Parents. Na the man go suffer parent for that house. Yes, you come dey claim iya agbe. Iya agbe. That's why show the girl today. Small small girl for street na chain dem dey put for leg like dog. Chain. Chain. Today na fashion. Chain. Imule lo wear. The Bluetooth device is ready. We're gonna talk about she be. So me I want pause small. The Bluetooth device is connected successfully. Still put mouth for this matter. We dey talk am as e be. Oga, carry your chair come. Talk am as e be. My people, I wan greet everybody once again. You know say wey dem cover things, wey dem cover am, wey dem no talk, wey nobody hear, wey dem dey cover am, na im dey spoil everything today so. Wey dem no talk the problem for the family, wey people no know, wey people no know, don spoil everything today. Wetin dem no fit correct for inside house, e go disgrace family for outside. I dey talk again. Repeat, eh? Anything wey dem no fit correct for inside house, e go disgrace the entire family for outside. Repeat, eh? Anything wey dem no fit correct for inside house, e go disgrace the entire family for outside. Repeat, eh, for the last time. I say anything wey dem no fit correct for inside house, e go disgrace the entire family for outside. You see all these armed robbers of today wey dem dey catch for outside. You know, if dem catch armed robber for Nigeria, dem no go just say, "Talk wetin you do." Dem go ask say, "Wetin be your name and your papa name?" Yes. The person go call him name, go call him papa name. John, you go say, "I'm John Osagbovo." Gbagam. Yes. You know, that armed robber no start big o. E start small for inside house. E dey collect 5 naira, dey collect 10 naira. Na so e dey collect am. Na so e dey, when I small, na so I dey collect am too o. Na so I dey collect am. But beat wey dem beat me, dem beat me like armed robber. E get one day, dem tie my hand, tie my leg. Me and my younger brother, dem naked us like say we go rob bank. You know wetin dem take beat us? Na iron. Dem put cover bottle. Oh, but I no fit forget that experience. Me, I correct. When I comot for there, I no need prayer. I no need prayer. That thing correct my sense automatically. Anything wey dem no fit correct for inside house, e go disgrace the entire family for outside. Now you go dey bring people come Nigeria so. Any children wey you no fit correct for outside, for inside house, no problem. E go disgrace the entire family for outside. Any wife wey talk to your husband anyhow for inside house, e go talk to other men for outside. And e go still slap. Yes. Because say your husband no beat you, no mean say another man no go beat you. That be wetin we no know. The fact say your husband go dey patient with you, wey you dey talk to am anyhow, wey you dey do anyhow, no mean say every other man go take am outside. The fact say your wife dey take the beating wey you dey beat am for. My people, una good morning. Talk am as e be. So, dem, you know say ministry wey no get attack, the ministry never start. And anybody go tell you say, "Oh, I've been in ministry for years, Satan no attack me." Na lie. So I beg, make una no call this line. If una just call am, e go go off. So the number wey una go call na 0090 266 86 266. Abeg, na network. Even I no fit use that phone. That phone no gree come up again. Look, the network, that phone, e no gree come up again. They don hook am. Say, why this man go dey expose our secret? They dey vex now, sha. Network don disappear. Network disappear for the phone. So abeg, make una no call this one. Make una no call this one. I must bring your line. Make I put the number, make dem call. The number wey una go call, call the number. 080 080 75 75 57 57 38. 38. So abeg, una wey wan call, make una no call this one, make una no call this one. Make una no call this line, abeg. The other one now, they don kill the network now. E no come up again, the phone no come up again. So abeg, una wey wan make contribution, abeg call the number again, the number wey una go call. 080 080 75 75 57 57 50 50 38. 38. Abeg, na that line una go call. No, they dey waste their time. They say they no wan make we continue this topic of today. We go finish am. Even now in the evening, me I go dey here with them. Yes, so till the evening, me I ready for them. You understand? Me I ready. Because they no wan make we talk the truth. They no wan talk am as e be. Now make dem kill the network for that phone now. That line now, they don kill am. They don kill am. But they be chicken. Me, I go buy another line now. Okay. Now be the 005755. 503. Yeah, that be that. That be that. Okay. Now the line wey una go call be this, abeg. The line wey una go call, wan make contribution, na im dey screen. So thank you, the governor, my brother, na man you be. So abeg, una go call the number wey dey screen. Una wey wan make contribution, abeg. Una no call that, una no call it, abeg. Una call that line. So talk am as e be na program wey be say God don put for our mouth to dey talk truth as e be. Me, I know say they dey vex this morning. They go vex, they go tire. The truth, we go talk am. Truth, we go talk am. I tell matter wey no ye. So even if na till the evening, this matter, I dey here till this evening. We go put mouth for this matter. We go settle this matter. So na so e be. Una welcome, una still take hang around. Na Satan with the agent. Some of those witch, those wizard wey dey abroad, wey dey Benin, they no wan make we talk the truth. Then they attack the network. Yeah, follow them. Thank God say I get backup. Na the backup I dey use so. So, my people, still on the matter. As if they talk am, na so e dey be. Family circle. Family circle. On day for yesterday, we talk about wicked mother, wicked mother-in-law. Yesterday, we talk about men's word, good, bad, and ugly. Today, we don start am before to dey attack the network. Na family circle, mama, papa, children. Na all of them wan talk about this morning, so that make their head correct, so that make our head correct. You come say for society today, based on where we read for scripture before, I would often read that make man treat weaker, under weaker version of wickedness. Under the opposite of weaker na wickedness. You see, I say na only woman na go pour acid for husband body. Na only woman go pour acid for husband body. Na only woman na go carry pour hot water for husband body. Say because he catch her with another woman dey sleep. Na only woman go go for junction, go carry sacrifice to kill another person wife or kill another person husband or kill house girl. Why? Because of useless thing wey dey see for society. Now, Christianity come. Christianity na to improve on Africa tradition, ATRO. ATRO simply mean Africa tradition. Na Christianity come improve on am. Now, you certain people now, because in the name of Christianity, they won't respect their husband again. Christianity teaches women to respect their husband. And Christianity also teaches men to love their wife. But today, we turn am upside down. Na only Christian woman no go gree cook food to her husband make e chop. Na only Christian woman go piss put for food wey husband dey chop, go say make e don heal. Go say make e chop, make e die, go dey swear for am. Na only Christian woman na im go carry her husband, dey move from all the, dey go different church, dey go dey plant am for altar. Na so e still be for man. Now, na the love wey the man dey show the woman, na im the woman suppose to dey respect. Now the woman no dey gree respect the love. Now, and when the man dey try to love the woman the more, the woman come be like super glue, agar gum. Now, you go say in the name of Western world, in fact, Africa women, men were never wired to be disrespectful. Africa women were never wired to be wearing pants as skirt wey they wear for street today. Africa women, we were taught as in the culture that they must learn to cover up, cover their breasts, cover everything up to above knee level. But today now, they go import Western culture, na nakedness na come dey everywhere. Nakedness. Now you see woman wey don dey 85 years old, e go dey wear cloth wey 15 years pikin dey wear. E go dey drag cloth with children. Na then African women now come wear cloth, they come put am like this. The V part, you dey see the V part of their breast. But for now, wetin dey Western world, but Africa culture, ATRO, teaches us that we should cover up, and that's what the Bible says. The Bible talk as a woman dress modesty. So our fathers, everything wey they dey practice na from Bible. We must tell ourselves the truth. Am I still a pastor? Yes now. Then African culture teaches family to live together. But today, the Western world, wey suppose to improve on that culture, they scatter am. And Christianity na to improve. So that, you know, the difference between Christianity and the Africa tradition, ATRO. Christianity na to show you the light behind that darkness, improving on it. Apart from the diabolical mist. Yes. Even some pastors, they into the do ATRO. You understand? So that's why you, most problem dey married today. Na some pastor dey responsible. Why? They only gree teach better teaching again to build marriage. They go see say na the woman dey wrong. Instead of them to tell the woman say, "Madam, you dey wrong," they go cover and they blame the man. Now, if na the man dey wrong, instead of them to tell the man say, "Oga, na you dey wrong," they dey cover and they go blame the woman. Now, if you check today now, the high rate of nakedness for our society, the church contributes 75% of that thing, if not 80%. Now, African tradition, ATRO, e no permit woman to dress anyhow. African tradition, if a wearing of trouser is not Africa, is not part of Africa. Because every region get their own dressing pattern. Now, if you go Mexico, Mexico get their own dressing pattern. E get some part of the world where be say men dey wear skirt. That one na their tradition. Now, if that man come Nigeria, wear skirt, they go stone am. Now, you are saying for Urhobo, Urhobo dey tie wrapper, which cover their naked, cover up everything, they are not exposed. Now, why be say we no dey copy the good good one? Na only the bad bad one and men dey copy. African tradition demand that men no carry dada unless say dem born you with am. Now, in the Western world, you fit carry dada, no problem, because na their culture, na their way of life. Now, our brothers and sisters wey dey travel go obodo oyibo, they carry am come as if say na part of dressing and na madness. That's the reason why some of them go dey find job for Nigeria, no go see. Why? Because even bank no go employ you. Bank no go employ you with your dada hair. Bank no go employ you with your open breast. Bank no go employ you with your nakedness. E no possible. Why be say if dem come church, wey supposed to be rehabilitation center of family, we go come say let them come the way they are. If company no fit accept that boy wey carry dada hair, why we go accept them to become usher, prayer warrior, deacon and elder for church? If company no go fit accept woman wey be say go open her breast, why we dey accept them for church? Now all these things na dey destroy family circle today. We go dey talk am as e be. Agbode, atemata. Then African culture permit that women should honor their husband. And if you check the Bible, the book of Exodus, Genesis, the Bible says Sarah called the husband Lord. He worship am. Now when we dey grow, I see say mama dey respect my father wella. But today, most Christian women no dey respect their husband. My brother, I no see my father cook for my kitchen one day. He no cook wetin? Man wey no dey dey house. Man dey work to make sure everything dey good. My mama go dey pray before you know food don ready. But today, woman now come put carry timetable. She go cook on Monday. Go say, "My husband, you cook on Tuesday. First son on Thursday. Second daughter Thursday. House girl Friday." For what? You no get that right. So this Western culture come destroy ATRO, African tradition. By so doing, we gonna get high rate of moral decadence in our society today. And anything wey affect family, na dey affect the society. And by extension, the nation will be destroyed. When we dey grow up, you can never see the lap of any woman. For what? How? Everybody go cover up, go dress well. But today, na jege, all of it dey dress naked. That one na Africa, that one na Western world. Na the church na we dey call am correction center, rehabilitation center. Church na hospital where they dey treat all manner of sickness. Now, people suppose to dey treat, we dey pamper them. Ah, papa, yeah. When I dey small, if you see the kind beating my papa will give me, my eye would correct. But today, parents no dey fit beat their children again. Don't touch my children. You know, it took me 9 months to kai. Now you start to dey born. People don born. Don't touch them. Do you know I suffer to get pregnant? Kai, we suffer. You suffer get pregnant doesn't mean you should destroy that child. You scatter and scatter everything. E get one woman wey come from abroad with her family. Their daughter never reach 18 years old. The pikin dey curse mama, curse papa for Nigeria. My papa say, "Hey, hey," they can, "Mama, relax, it's okay." Eh? Africa. Itwa, who do you be? Egbamwa, my wa. Itwa, ka. Yeah, go correct. Because then, that very moment, the respect and the love wey I get for them, now withdraw am. Say you not serious. You will not fit take care of your children. Now you want to take care of other people's children. You no well. If you well, as you bring your pikin come Nigeria, so you suppose correct am. Africa, they train what they call love and dignity. But Western world, they dey teach una another thing. And most African women wey suppose know better, now they come travel, go adopt those useless culture, they dey control their marriage. African tradition, ATRO, Christianity no destroy am at all. Now most of our pastors, now they destroy am. We must tell ourselves the truth. And most of these pastors, they do traditional marriage. You wey dey tell your wife say don't respect, you no do traditional marriage. You no do your papa burial. And no burial, there's nobody on this earth wey say do burial, no do tradition, e no possible. E no possible. Even if you be arch pope, you be archbishop, you go carry am back to village. If you wan do am for city, if you no wan do am for that money, they go collect am for your hand. They go still do wetin they wan do. And if you no let them, they go turn to rat for night. Enter that grave, do wetin they wan do, they begin to trouble the family. They begin to trouble the family. We dey talk am as e be. For Africa, women respect their husband well. And they teach us how to love. The way we take grow, they go put food for table like for ground, not even table. I no grow come meet dining table. My papa, we no get dining table. Na ground we put. Na ground. Oh, Thomas, tutayi. They'll put the food for plate tray like this. We dey fight, dey curse, dey chop am there. Because the family na eat together, live together, stay together. But today, now I take grow up, now I still dey train my children today. Yes, my four children, they no dey eat separate food. No be say one carry food, you come go kitchen, they don go bathroom, they don go parlor. Na lie. All of them sit down for kitchen, they dey chop am. If they like make dem fight o, if they like make dem quarrel o, if they like make dem spit put o, they go chop am. Na there love dey. But today, "Mommy, I want to eat Indomie." "Okay, I'm coming." Hi, come try in Africa. Who be? Umare buy. Umare boy. You have correct. I don't want to." Mama begin to run up and down. "Mommy, I want to drink, I want to eat fried egg and tea in the morning." They go, meanwhile, you know, I don't want to drink garri. Mo dey tell ourselves the truth. The Western culture, they don come destroy our culture. No, it's supposed to be. ATRO, African tradition, women go kneel down and greet their husband in the morning. But the Western world tell them, "Hey, how are you? Kai, oh, good morning." Girl, greet with your dialect. You see Benin woman, you want greet your husband be Benin. "Hello, honey. Good morning." You are sick. You need deliverance. Bini, Bini o, maybe Urhobo, Urhobo, Esan, Esan, the same house. Because when I go abroad, you begin to greet your husband with English. You can't even greet your husband again with the dialect. Christianity did not come to destroy it. Rather, Christianity came to improve on it, according to scripture. The Bible says, "Wife, be submissive unto your husband," and that's the ATRO. I'm talking as a theologian. So we must respect marriage, the dignity of marriage. So family circle. So anything wey you dey see say dey happen for society today, na the reflection of family. Before, anybody wey see say na prostitute, e dey shame. Dem dey shame. And you dey identify them with the chain wey dem put for leg then. But today now, they don legalize am. I'm a prostitute, nobody should talk to me. Na chain na dem dey put for leg, slave. And that thing wey dey your leg, you say you wan marry. Who you wan marry? You only marry your kind, Marine Kingdom. You go marry drunkard and smoker, go beat you. With that chain for your leg, how you want to work for company? They see you as irresponsible. And in Africa, our children were never wired to be carrying dreadlock. They were never wired to be doing low waist. But immediately some of them, when they travel go abroad, they go adopt that useless character. They come carry am come Nigeria. So they come see na normal thing. People wey dey do low waist na prisoner. Why? Because they no use belt for their trousers, so the belt go dey fall. Now our boys come dey do now, thereby destroying our tradition, destroying the nation, destroying our culture, destroying the peace and progress of the nation. So that the spirit of madness come dey everywhere. Madness. You see our guys, da, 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 madness. Each time I dey see that, they cry. I say, "Wetin?" They don dey grow up like no be so e be. Ideology. No be so e be. No be so e be. But today they bastardize everything. Family circle. Na circle of unity of progress. Unity and progress. Na so we take grow. The Bible says, "Wife, be submissive unto your husband." But today, women now dey do what they call women liberation. Liberate wetin? You wan come rule over man? Make I tell you, man respect and love anybody who respect them, and they are ready to fight and kill anybody who want to ride on top of their head. That's a quote from Apostle Alfred. They are ready to kill anybody that want to equal themselves with them. Today, everybody, women dey fight. Women liberation. Which liberation? That's why God create man first. The man is the head, and you know the man no need to tell you. So the woman at the neck, your own na to support the man. You know, the Bible say helpmate. Helpmate simply mean that helping the man to fulfill his dream and goal, not to destroy the man. Not to destroy the man. Another thing wey still dey pain me, why e be say if man die, na the woman dey hold? Now if woman die, who dey hold the man? That's ATRO for you. But in the real sense, e not supposed to be like that. And this is the work of Christianity. So Christians say, no. The man die, don die. You don't need to accuse the woman. The woman die, the woman don die. You don't need to accuse the man. This is the beauty of Christianity. So, my people, those wey don attack the network, thunder don fire them. This matter we go finish am. Even the phone no gree come out again, no gree come up again. Now they know we go finish am. So I beg, make we not allow Western culture to destroy our culture. Na only abroad, Benin women, when e travel, most of them, na dem go dey call police for their husband for abroad. You can't try it in Nigeria. Na slap you go get. Why you be my way? You go correct. I know say some women dey vex now, but na the truth be that. Chakpos, oya come put mouth for this matter before we run go where we dey go. Ah, my people, you see say the thing na very serious matter. Very, very serious matter. I don see am. Now, one thing again wey we wan talk before is that, you know say we don talk am before, say anything wey you refuse to correct for inside house go disgrace you for outside. Repeat it. Yes. Anything wey you refuse to correct for inside house go disgrace you for outside. Repeat it. Anything wey you refuse to correct for inside house go disgrace you for outside. Repeat it the last time. I say anything wey anybody, any man, any woman refuse to correct for inside house go disgrace them for outside. Na so. Yes. If you refuse to correct your children as e thief 5 naira for inside house, ready say e go disgrace the family as armed robber for outside. Na so. Yes. If you refuse to correct your wife wey dey rebel against you, you see, Christian wey suppose to know more. The Bible don talk am say wife be submissive. The first assignment wey God give you immediately you marry na submission. Anything wey make you no submit to the man, whether you get money o, whether you get house o, whether you get business o, you don fail in the sight of God. Don fail. Fail for one, fail for all. Dem wan dey correct wetin don correct o. Na because say e never correct, that's why we come to go correct am. The first thing wey I wan talk about family now is that many family wey dey cause problem now is that dem dey lie public, but dem bear pain in the secret. Yes. Dem dey lie for the public, for outside, but dem dey bear pain in the secret. Dem go come ask me now, how my family? I say, "Oh God, no, no problem. We don't have any issue in my family. No, no problem, nothing at all in my family. Me and my husband, we are living peacefully. There's nothing, nothing, nothing happening. Nothing, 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 nothing." Hello? Hello? Yeah. They go come ask them, "How your family?" They go say, "Nothing, nothing, nothing wrong with my family. My family is good." They pretend. And pain dey inside house. You see, if I just marry now, if you ask me about my family, you know, me and my wife, we don discuss this thing. God don help us. We don discuss many things before marry. Yes, we don plan. We don dey pray for more than 1 year now. Yes, we start on the altar of prayer by the grace of God. You see, you know wetin we talk? If you ask me now, say, "How my home?" You know wetin I go tell you? I go tell you, say, "See, no expect perfection for my home o." Hello? Yeah, hello. God bless you, sir. Good morning. Make Yeah, Apostle. Damo, sir. Yeah, good morning. Yes, sir. Yeah. Yeah, I just want to drop my little contribution because this topic is wonderful. Thank you, sir. Well, I want to be talking about the area of the culture, the Western culture. Yes, sir. You understand? And the culture we're talking about, it simply means a way of life. You understand me? The general custom of a particular group of people. Because you will know the reason when you see all these things today, you will now begin to see the reason why God is instructing the children of Israel not to go outside, not to deviate from a custom. That is why you see that even the Abraham, Isaac, Jacob, they try to make sure that their children did not adopt another kind of culture that is contrary to the way of their life, believing in God. You understand me? Yes, sir. But today, because there is now a mixed multitude in the body of Christ, and some greedy people that call themselves men of God have come into it, they have sneak, as opposed to they sneak themselves in, they creep themselves in, and begin to give them another kind of message. No wonder Apostle Paul said, "Timothy, try to stop these people. Don't let them come and begin to feed them with lies and deviate from what we are teaching them." That is why you see many things today, they are falling away. Tell them you are okay, God doesn't need this, God doesn't need that. But you yourself know that before man, it is wrong. You cannot go and see. Imagine, in this Western world, they say culture, culture, culture. They can't dress me with dress to replace who have a job. So it is the kind of the way you will dress. The company will tell you this is not how you need to dress. You have to dress responsible. You have to dress moderate. Yeah. The same way, even when Apostle Paul was teaching the children, even teaching the people at that time, that it is not all this your expensive lifestyle or the way you do your hair or dress like this, it is what you will use to win your husband. No. What you use to win your husband is a submissive. Yeah. Not all the things, not by long nails, not by plenty, and all those things. So because they have succeeded at that thing, and now they find themselves in Western world, that the Western world culture, democracy is one of the problems. One of the problems that you have right to do whatever you like. That's why you see today, many people can just choose to say, I don't want to, I want to be a gay. One will just choose to say, I want to become a lesbian. And it's permitted, yeah, even in their school. And what even make everything worse, it is when they begin to take the Bible knowledge away from school. So the so-called religious leader could not fight it back, but they are extorting people, but they couldn't fight it back and bring back the real culture, which God approved, which men see that, yes, this one is right. There is a way you dress at that time. Your mother will say, no, this one is a prostitute. Because why? You dress like a prostitute. You understand me? Yes, sir. And if you search very well, you will see that that person, that same girl that dressed in that manner, will be sleeping from one place to another. Yes. But I think, thank God, in Europe, not every girl that came to Europe that lose that their culture, that lose their respect, that lose their own training. Before some of the girls left Nigeria, I think around 2000 90 something, these girls, they trained to take care of themselves. They train to take care of themselves. Some people, some of the girls, they will shade corn, they will shade bread, they will do all those things to take care of themselves because they were well trained. Many were going out to Western world, not because they have already corrupt at home, because their parents beg them, ask them to help them, because that is the only way they can put them out of poverty. So that doesn't mean that you cannot still find a responsible girl. But I thank God for the kind of our time, because we know during that time, that is the kind of people we have as a wife. But I pity the ones that are coming up now. They don't want to do anything at home. They are not even, in fact, it's something to not to write up a good, not exactly that. You understand? Yeah. But the most important thing is that let them do away with this culture, Western world culture that is destroying them and destroying their home. How will you feel? A man can help a woman. We were trained as men that time to learn how to cook, because there is a time we will become bachelor. But we marry. It is a responsibility God has given to a man. It is a responsibility He has given to a woman. So let me just give room for other people because it's a broad topic. Thank you, sir. I bless you. I thank God for your life. I thank God for and I thank God that many people are now benefiting from it, because this is a kind of message. Apostle Paul said, this kind of message, do not lay another foundation. Build on it. This is the only foundation. But today, many of them are blaming different foundation. They are now calling mega, calling this kind of thing, and they are leading them to hell. And he said, you cross your sea, you cross sea, you cross air. You came to draw them to yourself. Now, but you make them twice children of hell. That is an error. Thank you, sir. May God continue to bless us. Amen. In the mighty Jesus. God bless you. Thank you. This is my contribution. Thank you, sir. God bless everyone. Yes, sir. So, boss, 1 minute. Okay, sir. Okay, sir. See, you grow up. Na leggings, tight, na dem dey wear for inside cloth. Today, that same leggings, na dem dey wear for outside. Na im our sisters, dem dey wear for outside. Na im mama dey wear for outside now. That same leggings, abeg give them the number, make dem no call this line again. Abeg, una no call this line again. Una no call this line. This very line wey we dey broadcast again. I wan give the number of the one una go call. Abeg. Call this number, 080 75 57 50 38. Na you go call. Call am again. 080 75 57 50 38. No call the one wey dey broadcast again, because they don attack the former one. The former one, the network never still come up now. Abeg. Abeg. But the truth must come out and people must be delivered and God must restore home in the name of Jesus. Amen. Now, make we continue. Make una no rush. Make we continue. Nobody get where they go before. So, na so e be. That leggings wey dem dey wear for inside skirt before, Na im dem dey wear for street now. Na im our sister, our dey, oh God. Na im dem dey wear for outside now, thereby polluting our society. So abeg, no be so e suppose be. We use God beg una. Wa fi were. Apostle, make we put my rain one for many rain no come beat us for here. Now you see, the last thing I want to, we get many things to talk about. Be like say we go continue the topic tomorrow. Yes, so part because two. We no do anything today. We no do anything today. So mo just end am. Mo just talk my own for this last one. Now you see, the Bible says for Proverb 14 verse 1. I know say some people go dey say, especially women, why be say we dey attack women, women, women? Yes, because the Bible say the home na woman dey build am. Yes. Look o, e say the wise woman build her house with wisdom. Her house, but with her own hand the foolish one tears it down. You see, when you dey rebel against your husband, you dey think say na only your husband. No, you dey rebel against the whole house. And the nation. You dey tear am down. You dey tear am down. Okay, somebody dey call again. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning, ma. Reduce the device you are using to listen to us. Okay. We don lost that caller. Now, you see, he said the wise woman build it with her hand. Yes. No put the husband to become bachelor again when you dey there. Yes. Now, as Apostle just dey talk now, the thing just enter my heart again. The reason why men learn how to cook primarily, na to take care of themselves when they dey alone before they marry. Yes. Na when men for take care of themselves, they dey cook for themselves before they go get wife to come help them. So no turn the man to bachelor again when you dey there. Yes, when you dey there. I don talk am before. Wetin dey cause many problem now is that mo no talk am, mo no talk am, mo no talk am, mo cover am, mo, things dey spoil everywhere. No rate your family too much when you know say problem dey. You know, I wan talk something before. The best way you go do is that when anybody ask you about your marriage, maybe you don spend 10 years of marriage, you don spend 2 years, just tell them say, "Ah, me and my wife, God still dey work on us o. Mo una dey pray for us." Good. By so doing, you no go raise the standard of people or the expectation too high. Wey no be like say if dem see say small quarrel dey, na dem say, "Ah ah, say una say no issue, say una say everywhere dey perfect." I talk am before say anything wey you no fit correct for inside house, e go disgrace you for outside. Hello? Hello, bro. Yeah, good morning. Good morning, madam. Good morning. Good morning. Good morning. Reduce the device wey you dey listen. The network is bad o. Very bad. You see? It is well. So, Apostle, just round up. Mo start again. We'll start again tomorrow. So, my people, we'll continue with this one tomorrow by the grace of God. Yes. Whether the devil like it or not, the truth must be told. Family Circle Part 2. Family Circle Part 2. Tomorrow we'll continue from here. Una do well. All the people don try to come, make una no vex. The network, they go attack am, na their business. Truth we go talk am. Yes. Una do well. God bless una. Father, we say thank you for this hour. Thank you for as many that has followed. We ask for your grace and mercy to follow in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit, in Jesus' name. Amen. Una do well, abeg. Na so we fit take am reach today. Tomorrow, part 2. Everything you wan talk, gather am, write am down. Tomorrow, pour out your heart. Talk am as e be. Una do well. Thank you. Una bye bye. God bless you. Now wey you don hear everything wey Apostle talk for this message wey he bring come, if you know say you get any contribution wey you wan make you add, anything wey you wan talk, put am for comment section. And this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan AIG YouTube.